Hello family members, aji bi sob te welcome back kuri di ase. Aji toh moi Molong Kimong te punchi kena ase, first Christianity receive kura jaga te. Hello family members, aji bi sob te welcome back kuri di ase. Aji toh Molong Kimong te ase, first Christianity receive kura tu jaga te. To tate monument ase, to etu kina kina ase, to bithor te etu Doctor Clegg na, to tai first te receive kura etu khan kina ase, moi bithor te jai na ekbar dikhai dibo. Acha, etu ase, tai khan ki ki ase, to moikhan pastor to olop huda hudi kuribo, to pastor ba ki kobo, to etu hisab te sabo. Acha, pastor, etu to ki ase kwa? Oh, etu bench to American Baptist missionary Doctor Clark khan Sibsagar te station kurina thaka te taikhan para use kura laga long bench ase. Aru etu Sibsagar Central Baptist Church para etu Molong Kimong Baptist Church to etu Sibsagar Baptist Church laga first son, Nagaland te first church ase. To apuni khan museum ase koile to etu rakhibi kurna etu present dia ekta long bench ase. Acha, acha. To alag khan bi ki ki ase, eni ekbar introduce kuri dibo. Aru Mary Mead tai duijun laga passport statue banai na rakha ase. Acha, acha. Aru yate bathing tub ase na, etu boga ekta to. Etu bi Sibsagar te missionary khan tate thaka time te taikhan ghosol kura laga ase. Acha, acha, etu na? Yeah, etu bi Sibsagar Central Baptist Church pra etu jai kena museum te rakhibi kurna dia laga ase. Acha, acha. Aru etu ekta toh Khutula, Assamese evangelist ase. Acha, acha. Tai toh first Molong Kimong te ahise. Acha, acha. Aru etu Subungmern. Tai pra hi tai logot te jana jani hoi kena, aru tai jun tu Doctor Clark logot te log kurise. Subungmern tu etu gospel anibole karne bridge builder tu etu ase. Tai pra Subungmern aru Doctor Clark tai jun ke apuni khan pra education dikha aru dhorom sikhai dia tu moikhan la bosti te bi ahi kena bacha khan logot te aru moikhan ke bi sikhai dibi na, eneka koa karne ase. Aru yate ekta chair etu thaka toh, etu bhanga ase, hoile bi etu bi Doctor Clark khan etu Sibsagar te thaka time te taikhan chula ase. Acha, etu bi museum te rakhi na, rakhibi kurna dia laga ase. Aru yate apuni laga piche te yate naam likhi na thaka toh, etu 22nd December 1872 te Molong Kimong te baptism kura ase. Etu Nagaland te first baptism bowl te taikhan 15 jon toh baptism kurise. Aru yate ekjon laga naam toh dui bar likhi kena ase. Acha, acha. Kile mane etu moikhan laga original spelling ase. Ao laga original spelling. Aru etu missionary khan pra taikhan pronunciation hisab te likha ase. Acha, acha. To Imna Nakhan, Imna Nokhan. Enaka pronunciation ola hisab te taikhan pra likha ase. Etu karne missionary record likhi na thakise, etu moikhan yate 15 jon toh yate likhi na rakhise. Acha, acha. Acha, etu toh first Baptist Bowl in Nagaland ase. To tahan no jun toh Sibsagar te Baptist kurise, to 15 wala toh, to taikhan tate aina kura ase. To etu kina kina ase, to moi niche te dekhai dibo. To sai thakibi. Etu ase, to etia koa nishina, tahan nine toh Sibsagar te baptize kurise. To taikhan 15 jun toh etia tate aina Doctor Clark pra taikhan te ena kuri dia ase. To etu la jaga khan aro taikhan baptize kura spot khan, etu khan moi sob details te dekhai dibo. To sai thakibi. Chalo. Etu Molong Kimong bosti, etu banai kena pani uthai kena kha laga jaga ase, village drinking pool ase. Doctor Clark ahi kena etu jaga te olop extend kurna taikhan 15 jon toh baptism kuribole karne council ke request kurise. Village council pra etu acha kurina, agree kurina, etu jaga. Nagaland te first baptism loa jaga etu ase, taikhan 15 jon first ena luina shuru kura ase, taikhan la naam tu etu khan ase, sai lobi. To taikhan 15 jon ena lobo koa ba Doctor Clark pra council khan te request kuri kena, council khan acha koa ba taikhan khai thaka pani jaga ase, bosti manu khan ba khai thaka bhal pani. Council khan ba accept kura ba duita manu hire kuri kena 25 paise rupees di kena etu khundi kena taikhan first baptism 15 jon toh etu ke baptize kurise. Hoile bi no jon toh Sibsagar te kura ase. Nagaland te first baptism loa jaga toh etu ase koina janai di ase. Taikhan 15 jon. To etu toh 15 jon ke toh Doctor Clark pra baptize kuri dia ase koina. Ajikali bi etu jaga te bi still taikhan etu jaga te baptize kuri ase. Doctor Clark tai etu step pa, etu footstep pa tai ena aha la ase. To bosti manu khan tai ahibo koa time te etu footpath na, ajikali to bonai dise, to etu pa welcome kura ase koise. To moikhan niche te kina kina ase, to sob dekhai dibo, ekdam lamba ase. To first Doctor Clark aha to etu gate pa aha ase koina taikhan ena rakha la ase. To etu to ajikali bonai di kena ase. To niche ke kina kina ase, etu tu moi dekhai dibo, sai thakibi. Gate tu etu ase. Doctor Clark tu etu pa aha ase. Tai first bosti ke punja tu etu ase. Chalo, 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 chalo. Mati ase. Chalo, chalo. Nagaland te Doctor Clark kuntu rasta pa aha ase moikhan etu janibo. Aro etu tu Molungkimong bosti ase, Molungkimong bosti khan pa receive kura ase. To taikhan 60 warriors pothaise Sibsagar te Doctor Clark lui kena ahibole. Kile mane etu time te to Britisher khan rule thakise, to Doctor Clark te bi safety thaka nai, etu karne taikhan 60 warrior jai kena Doctor Clark to Sibsagar pa anise. Etu pathor lamba to monolith ase, taikhan 60 jun la naam likhi kena ase. To Doctor Clark first Nagaland te punja to Molungkimong bosti ase, etu jaga pa aha ase tai sabi. Etu time te jungle thakise, thing pa 60 warriors khan pa guide kurina Doctor Clark te ana ase etu jaga pa. Aro ekta ase, etu opor la ase, to tai Nagaland pa jai ja to etu rasta pa jai ja ase koina bosti manu khan still ajikali tak preserve kuri kena Doctor Clark aha aro ja rasta ase. Video tu kiman jon pa sai ase, sob manu ke khushi pai ase. Aji tu moikhan olop taratari howa pa aro aji morning punjise, to aji morning punja te eta ghorai jabole howa pa moikhan sob tu cover kuribole para nai. To kali bisong time paise koile tu details te ani dibole moikhan koshish kuribo. To aji la karne iman, kiman jon pa saise, sob manu ke thank you, aro sob manu bless hobo koina tu janai di ase.